Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'alah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pertama sekali kita ucapkan terima kasih kepada tuan rumah. Mudah-mudahan bacaan, tahlil dan doa yang kita baca tadi didengar Allah ya. Kita berada dalam bulan Ramadan, bulan doa. Kita sepatutnya orang beriman tak pernah jemu berdoa sepanjang Ramadan untuk diri, untuk ahli keluarga yang masih hidup, yang sudah meninggal juga, insyaallah ya. Baik, sekarang ada satu amalan yang kalau dilakukan insyaallah lebih dari berdoa. Amalan kalau dilakukan lebih dari berdoa. Zikir ringan yang sepatutnya banyak disebut, banyak dibaca. Di samping kita baca Quran, di samping berselawat, bertasbih, bertahlil, ada lagi zikir yang merangkumi tasbih, tahmid, tahlil, takbir, istighfar, rahmah dan maghfirah. Ada satu zikir, cerita seorang sahabat Rasulullah SAW. Di zaman Nabi Muhammad SAW ada seorang yang ingin belajar. Apa katanya? Ya Muhammad, ya Rasulullah, alimni khaira. Ini bahasa Arabnya ya. Ya Rasulullah, alimni khaira. Ini dalam hadis riwayat Imam Baihaqi. Kata orang ini, wahai Rasulullah, saya ingin belajar, tolong ajar saya. Itu dia punya permintaan. Bah bisaitah, kata Rasulullah. Rasulullah ambil tangannya, pegang tangan terus. Diambilnya tangannya, Rasulullah mengajar zikir ringan yang semua kita rata-ratanya sudah hafal zikir tuh. Tapi ceritanya enggak tahu, fadilahnya enggak tahu. Orang kita tahu. Ada yang tahu zikir tapi fadilah enggak tahu. Banyak di antara kita yang berzikir macam la ilaha illallah. Dia tahu la ilaha tapi fadilahnya enggak tahu kadang. Jadi zikirnya rendahlah nilainya ya. Kecuali kalau orang sudah belajar, tahu kalau hadis asbabul wurud namanya. Apa punca hadis itu berlaku. Jadi punca hadis ini seorang sahabat dari tempat yang jauh jumpa Rasulullah. Sahabat yang tidak pernah berjumpa Pak. Sekali datang mengajar Nabi Muhammad. Diminta, ya Rasulullah, alimni khaira. Ya Rasulullah, ajar saya satu amalan singkat, padat, mantap, berkesan. Bah, bisa kata Rasulullah. Diambilnya tangannya, lalu Rasulullah membaca Subhanallah. Coba kita sebut Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu saja diajarnya. Orang tadi pun dihafal Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian dia sudah terasa puas, kekosongan rohaninya sudah terpenuhi, kehausan batinnya sudah dipenuhi. Tadi dia merasa haus, merasa kosong. Orang beriman mesti merasa haus dan kosong. Kalau dia tidak merasa haus dan kosong, itu susah tuh. Kalau dia sudah merasa cukup, itu hidupnya tertipu. Dalam Quran disebut ya, sekali dia pun baca Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian dia bedar dalam beberapa langkah, 10 langkah, 11 langkah, dia patah balik. Jumpa lagi Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Hazihi lillah. Ani memuji Allah. Famazali. Saya belum dapat. Ini untuk Allah. Subhanallah memuji Allah. Walhamdulillah memuji Allah. Wala ilaha illallah memuji Allah. Wallahu akbar memuji Allah. Saya belum ampit lagi. Apa untuk saya? Tandanya ada kehausan ya. Sekali, dipegang lagi tangan orang nih. Dipegang, lalu Rasulullah sebut,
Bila kamu menyebut subhanallah, Allah jawab, sadaqta. Ini yang kita mungkin belum pernah belajar ya, ataupun mungkin sudah ada juga yang pernah belajar. Bila kita sebut subhanallah, Allah respon selajur, Pak. Sadaqta, benar tuang katanya. Benar tu haji, benar tu hajah. Benar tu dang. Subhanallah, sadaqta, betul. Walhamdulillah, benar. Wala ilaha illallah, betul. Wallahu akbar, sadaqta, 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 sadaqta. Allah jawab, Pak. Kemudian Rasulullah tambah 3 lagi. Yang 4 ini untuk Allah, memuji Allah. Untuk saya belum dapat katanya tadi. Ditambah Rasulullah, Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. 3 ya. Kita sebut Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Coba dari awal. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Allahumma ufirli, ya Allah ampun dosaku. Allah jawab, qad fa'altu, sudah ampun. Allahumma arhamni, ya Allah beri aku limpah rahmat kurniamu ya Allah. Rahmati aku ya Allah. Allah jawab, qad fa'altu, sudah dikasih. Allah marzuqni, berkati rezekiku, tambah rezekiku ya Allah. Limpahkan rezekimu ke atasku ya Allah. Allah jawab, qad fa'altu, sudah dapat. Zikir yang ringkas, mantap, dijawab Allah. Kita baca 3 kali lagi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Jadi zikir seperti ini sangat bisa sekali kalau kita duduk dengan ahli keluarga menjelang beduk, menjelang azan, menjelang sungkai. Duduklah 5 menit, 10 menit, 15 menit, lagi banyak, lagi bagus. Zikir sama-sama sama ahli keluarga. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Mau kira boleh juga, mau zikir 10 kah 20 kah mau 100 terpulang ya. Inilah diantara amalan ringkas yang simple, yang boleh dibaca juga oleh orang yang uzur, juga boleh baca karena dia bukan Quran ya. Jadi orang uzur pun duduk baca walaupun dia tidak puasa contohnya, tidak salah kalau zikir berjamaah. Satu tuh ya. Nanti Amba akan forward arah tuan rumah, dia punya file, nanti boleh sharing, boleh print dengan ceritanya. Malah zikir seperti ini kalau di YouTube ya, tapi dalam bahasa Arab banyak sekali diceramahkan zikir ini bah. Pasal sanang bah. Jadi amal singkat, nilai berlipat. Kerja sedikit, gaji besar. Bagus ya. Siapa yang tidak mau kan? Dan jangan mana sampai seminit dibaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Mungkin 20 second pun tidak sampai. Tapi nilainya subhanallah langsung dijawab Allah. Subhanallah, kita nak belajar sedikit. Apa itu subhanallah? Kalau makna literal yang didengar selama ini, subhanallah, maha suci Allah. Itu makna literal, makna yang tersurat. Tapi benda ini makna yang tersirat sangat luas sekali. Kalau orang itu sudah faham makna tersirat, nanti dia akan suka bertasbih. Semua makhluk bertasbih.
semua makhluk. Tengok ayat dalam, contohnya dalam surah Taghabun, dalam surah Jumat, tentang tasbih makhluk ya. Tentang tasbih makhluk. Subhanallah. Semuanya bertasbih. Boleh dilihat surah At-Taghabun selepas surah Munafikun tu ya. Saya sudah surah Jumaat ani. Bismillahirrahmanirrahim. Surah At-Taghabun halaman 556 kalau yang ada Quran digitalnya, ada yang pegang Quran. Allah berfirman di sini, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yusabbihu lillah, semua bertasbih memuji Allah. Ma fis samawat, semua isi langit. Wa ma fil ard, semua isi bumi, semua bertasbih. Pokok bertasbih, burung bertasbih. Sini mungkin tak ada ambok ya. Kalau macam dekat Kianggeh tu banyak ambok. Ambok tinggal di Kianggeh Pak. Hari-hari tengok ambok. Ambok bertasbih, basing bertasbih, semua makhluk bertasbih. Tapi dengan bahasa masing-masing. Bukan dia cakap subhanallah, lain makhluk, lain bahasanya. Tidak sama. Itu kekayaan Allah. Tapi di zaman Nabi Muhammad, makhluk boleh berdialog dengan Rasulullah. Kuyok berdialog dengan Nabi Muhammad, unta berdialog dengan Nabi Muhammad. Subhanallah. Yang jelasnya dalam ayat ini dikatakan semua isi langit dan bumi bertasbih. Ya tah, apa makna tasbih itu? Tadi makna tasbih secara literal Maha Suci Allah. Apa maknanya sebenarnya kalau dilihat ulasan ulama? Kata ulama, tasbih itu kontennya ada 3. Konten tasbih itu 3. Pertama, mensucikan Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Apa maknanya? Tidak ada sifat yang tidak bisa sama Allah. Semua bisa belaka. Allah Maha Rahman, Maha Rahim. Dikasihnya Ramadan. Ini Ramadan ini kasih sayang Allah. Apa tujuan Ramadan? Untuk membetulkan tuning dan elemen. Mungkin selama dari bulan Syawal tahun lalu sampai bulan Syaban, tuning dah lari, elemen dah lari. Dikasihnya Ramadan. Supaya kita membisaikan diri, membenar-benari bah. Serius bah. Kalau boleh, sembahyang berjamaah jangan tinggal, sembahyang sunat jangan tercicir, sembahyang tahajud, sembahyang duha, Al-Quran kalau boleh. Nak betulkan tuning dan elemen, mesti pegang Quran. Kalau tidak, nanti lari lagi elemennya bulan Ramadan. Allah kasih Ramadan sebagai rahmat, kasih sayangnya, supaya orang yang jauh dari Allah, supaya mendekati Allah. Yang tadi sudah liar, supaya jinak semula. Tapi kalau tidak jinak juga, tidaknya juga mendekati, itu silap dia lah tuh. Silap dia. Berarti dia tak tahu Ramadan itu apa. Ramadan, kasih sayang Allah, kalau orang itu membenar-benari, man sama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Kalau kita tuh bersiam Ramadan, puasa Ramadan benar-benar, betul belajar dengan bisai, ikut atur acara ya, yang ditetapkan oleh Rasulullah dan orang-orang saleh, insya-Allah hapus dosa dari awal, bersih dari dosa nanti. Ghufira lahu ma taqaddama min zambi, dihapuskan dosa terdahulu. Jadi subhanallah, Maha Suci Allah. Allah kasih Ramadan, alhamdulillah, badan sehat, masih boleh berpuasa, masih boleh ke masjid. Tahun lepas tak boleh ke masjid ya. Tahun lepas tak ada, sembahyang di rumah saja. Ambat sembahyang di rumah, tapi sepanjang Ramadan siap satu buku di rumah. Tajuknya Jendela Cinta. Tajuknya. Buku dibuat time Covid, time tak boleh ke masjid. Isinya apa? Macam mana nak mencintai Allah. Tajuknya Jendela Cinta. Artinya jalan-jalan laluan cara mencintai Allah. Siap satu buku dalam dekat 200 halaman lah. Alhamdulillah. Macam mana apa nak buat ni ke masjid tak dapat, tarawih di masjid tak dapat. Menulis buku. Jadi ada juga kenangan, tidak kosong. Tajuknya Jendela Cinta. Nanti kalau sudah terbit, nanti bagi tahu sahabat kita ya, Tuan Haji Yusuf insya-Allah. Jendela Cinta. Baik. Balik kepada tasbih tadi. Makna pertama, Maha Suci Allah. Artinya apa? Semua sifat Allah itu baik belaka. Allah itu sayang makhluknya. Allah itu sayang semua orang. Karena Allah itu Rahman, Allah itu Rahim.
Tadi ada macam bengkel je lah usulnya dekat Surau Ad-Difa, Kementerian Pertahanan. Mereka meminta sepanjang Ramadan bengkel Al-Fatihah. Tadi baru basmalah dengan Alhamdulillah. Itu pun belum habis. Baru tentang basmalah dengan Alhamdulillah. Dalam basmalah itu ada Ar-Rahman, Ar-Rahim. Orang kita kadang-kadang bila tengok Quran dibaca terjemahan literal yang tidak yang kurang sempurna lah. Karena terjemahan ini bahasa. Bahasa kita tu bahasa Melayu tidak dapat menampung konten bahasa Arab tu. Dengan bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman Maha apa? Pengasih. Pengasih dengan Rahman tu tidak sama. Tidak sama. Ar-Rahim apa? Penyayang. Penyayang tu tidak sama. Itu dah dibahaskan di bengkel di Surau Ad-Difa, Kementerian Pertahanan. Baik. Maha suci Allah. Allah tu Maha Rahman, Maha Rahim. Jadi jangan tadi terjemah. Karena Ar-Rahman itu nama. Allah tu nama. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tu nama. Apa namanya? Ismun lil-zat al-wajibil wujud. Lafzul jalalah. Ini kalau belajar ya. Orang tu kalau tidak tahu dia Allah tu apa? Susah tu. Allah tu ismun lil-zat al-wajibil wujud. Nama Allah yang wajibul wujud. Wajibul wujud tu di bab tauhid nih. Karena belajar lagi tauhid. Kalau hamba dulu andangnya dari sekolah rendah ada belajar, form 1, form 2 belajar, hidup di pondok, hidup dengan guru-guru, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah Ar-Rahman, Maha Rahman, Ar-Rahim, Maha Rahim. Pasal apa? Karena ini nama. Nama kata ulama tidak usah diterjemah. Nama. Tadi di masjid di Surau Ad-Difa. Nama suraunya apa? Ad-Difa. Kalau diterjemah apa terjemahnya? Pertahanan. Pertahanan. Jadi tidak payah diterjemah. Di Masjid As-Salihin. Kamu di mana tadi? Di Masjid Salihin. Kalau diterjemah kamu di mana? Di masjid orang-orang saleh. Di mana kan semua masjid orang saleh punya? Di Madang kah? Di Serusup kah? Arah Salihin bah. Cakaplah Salihin. Orang faham. Jadi Rahman juga begitu. Bila diterjemah dengan pengasih, penyayang, maknanya tidak jelas. Tidak jelas. Allah itu Rahman Rahim, dikasihnya Ramadan. Setiap orang dinilai macam mana puasanya. Dalam hadis qudsi dikatakan, semua amal ibadat anak Adam untuknya. Kecuali katanya apa? Siam, puasa. Itu untuk aku, kata Allah. Fa innahu li. Amalan bersiam itu untuk aku. Ana ajzi bih. Akulah yang pandai membalasnya. Jadi setiap orang dinilai Allah macam mana dia punya siam. Nilainya ikut ilmu orang tu, ikut keyakinannya, ikut amalannya. Baik. Kita nak menerangkan tasbih tadi baru tu ya. Subhanallah, Maha Suci Allah. Allah tu tidak mungkin ada sifat yang tidak bisa. Perhatikan sifat Asmaul Husna contohnya. Start daripada Al-Fatihah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rabb dalam Alhamdulillahirabbil alamin, kemudian Maliki Yaumiddin dalam ayat-ayat Al-Fatihah tu. Allah semua sifatnya baik belaka. Itu artinya subhanallah, Maha Suci Allah, semua sifatnya baik belaka, tidak ada yang tak baik. Lalu makna yang kedua daripada tasbih, bila Allah itu sifatnya bisa semuanya, kita kena belajar ya. Berarti kita perlu membesarkan Allah. Ta'zim namanya. Makna yang kedua ta'zim, mengagungkan Allah. Membersihkan, mensucikan dari sifat yang tak bisa, tidak ada yang tak bisa. Lalu kita kena agungkan. Makna yang kedua pada tasbih itu mengagungkan Allah, membesarkan Allah. Bila Allah melagau, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dengarlah, sahutlah, penuhilah. Tandanya kita mengagungkan Allah.
Maka makna yang ketiga, konten yang ketiga, tunduk dan patuh. Itu makna tasbih, mensucikan, mengagungkan, mematuhi. Itu makna subhanallah. Zikir yang paling simple. Dan cakap tadi semua makhluk bertasbih ikut bahasa masing-masing. Dalam surah Al-Isra cakap semuanya bertasbih tetapi kamu tidak paham dia punya bahasa katanya. Ada sebut dalam surah Al-Isra juz 15. Ini di sini ayat 44 dengan 43. Tusabbihu lahus samawati wal ardu wa man fihin wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahun tasbihahum. Semuanya bertasbih isi langit dan bumi, tapi kamu tak tahu bahasanya. Tak tahu bahasa mereka. Walakin la tafqahun tasbihahum, tapi kamu tidak faham tasbih mereka. Dulu hamba pernah belajar masa di pondok, katanya macam ayam tuh, ayam berkokok ya. Ayam ayam berkokok tuh. Kata ulama dalam bukunya itu maknanya memperingatkan kita ni manusia. Katanya maknanya uzkurullah ayyuhal ghafilun katanya. Dia punya tasbih, dia punya makna kalau diterjemahkan ke dalam bahasa yang standar, yang boleh difaham, boleh ditulis, dia punya makna uzkurullah ayyuhal ghafilun. Ingatlah Allah wahai insan yang lengah dan lalai. Maka Luqman Al-Hakim pernah berwasiat kepada anaknya, wahai anakku katanya, jangan sampai ayam jantan itu lebih bijak dari kau. Ayam sudah membangunkan orang di pagi hari, kamu masih kata Luqman kepada anaknya. Dalam Quran kan ada surah Luqman. Ada surah Luqman dalam Quran. Banyak hikmah dalam surah Luqman tuh. Di antara yang dibaca dalam tafsir, katanya Luqman berwasiat kepada anaknya, ya bunayya, katanya, wahai anakku, jangan sampai ayam jantan itu lebih bijak dari kau. Ayam jantan berkali-kali membangunkan manusia. Mungkin pukul 1:30 dia sudah berbunyi, dah berkokok dah. Mungkin setengah jam lagi atau sejam lagi. Kalau orang yang tinggal di kampung lah ya. Kalau di bandar kalau tidak ada ayam, mana dengar lagi ya. Kalau dulu memang bising tuh ayam tuh. Dia katanya tasbih ayam tuh maknanya uzkurullah, ingatlah Allah. Ayyuhal ghafilun, wahai manusia yang lalai. Subhanallah. Baik. Jadi tasbih subhanallah maknanya ada 3. Mensucikan Allah dari sifat yang tak baik. Semua sifat Allah itu baik. Kenapa dikasihnya COVID-19? Ada jawabannya dalam Quran. Karena banyak manusia yang baulah. Ada dalam surah Asy-Syura. Kenapa orang itu demam? Kenapa orang itu sakit? Kenapa ada musibah? Jawabannya dalam surah Asy-Syura. Ada dalam surah Asy-Syura ya. Dalam Quran ada surah Asy-Syura, ada surah Asy-Syu'ara juga. Dalam surah Asy-Syura ini dikatakan subhanallah. Boleh dilihat ya, yang buka Quran senang nak tengok dia punya nomor ayat saja sekejap. Katanya wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Itu ayatnya. Alamat ayat 30 halaman 486. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Ini peringatan Allah. Setiap musibah yang melanda, yang menimpa, itu ulah perbuatan manusia sendiri. Tangan menyencang, bahu memikul, kata orang Melayu. Perbuatan Anda kembali ke atas diri Anda. Karena umat Islam ini dianggap satu umat. Umat Islam ini walaupun dia bangsa Brunei kah, bangsa Malaysia, Indonesia, Arab kah, non-Arab kah, European kah, non-European kah, semuanya dikira satu tuh. Pada sisi Allah semua dikira satu. Kalau ada yang baulah, tidak ditegur, nanti akan datang azab. Itu datang. Ini ayat ini. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Setiap musibah yang menimpa itu karena perbuatan manusia. Allah ingin menegur kita nibah supaya kita muhasabah diri. Di mana silapku? Di mana silapku? Di mana silapku? Orang beriman dia selalu suka muhasabah diri. Dulu pernah seorang ustazah di Lagau ke Brunei Januari 2020 berceramah di Masjid Umar Ali Saifuddin di Bandar, kuliah subuh hari Jumaat bulan Januari. Kalau tengok di YouTube mungkin ada.
Dia tajuknya apa? Audit diri. Ingatkah? Seorang ustazah berceramah dari negara jiran, di Lago ke Brunei, pernah berceramah di Serusup, berceramah juga di Bukit Panggal, di mana lagi tuh, di Muara kah, di mana kah, di Lambak, tidak ingat. Tapi Amba hampir juga waktu ustazah ceramah di Serusup, Uyong ke Serusup, ceramah di Bandar, kejar ke Bandar, pergi ke Bukit Panggal, masjid apa namanya? Bukit Panggal. Ya, Masjid Baru tu Pak. Ar-Rahim kah? Ar-Rahman. Ar-Rahim. Uyong lagi ke sana. Sekali ustazah tengok, mua itu 7 orangnya katanya. Di Surusup itu jamuannya. Di Bandar itu juga. Itu tuh itu saja katanya. Dicambah orang yang hadir tuh Pak. Jadi waktu dia ceramah di Bandar, tajuknya audit diri. Cantik sekali. Audit diri. Ini bulan Ramadan ini bulan audit diri nih. Muhasabah diri. Subhanallah. Boleh tengok nanti ya. Kalau Amba ada bahannya, cakap Ustaz tu Amba tulis Pak. Tulis secara manual saja. Kemudian disimpanlah dalam file. Audit diri. Ceramah Ustazah ini boleh dikaitkan dengan ceramah seorang syekh di Malaysia, di Kedah. Namanya Tuan Guru Haji, sekejap, tengah loading, Haji Saleh bin Musa. Masih banyak ceramah di internet. Tuan guru yang terkenal di Malaysia. Orang Arab pun datang ke Malaysia menimba ilmu dari dia Pak. Tajuknya apa? Dia ada kaitan dengan diri tadi. Tajuknya 3 keperluan asas. Kita ini ada 3 keperluan asas. Jangan tak tahu katanya. 3 keperluan asas. Nanti Amba boleh antar arah tuan rumah. Dia punya link ceramah di YouTube. Tidak sampai 10 menit. Tapi berisi. Amba ni dari tadi baku nyanyang tapi tidak berisi barangkali ya. Dia 10 menit saja. Tapi berisi. 3 keperluan asas dia cakap. 3 keperluan asas dalam hidup ni. Dia cakap subhanallah. Dia cakap bahasa Arabnya yang 3 ini katanya ayya'rifa rabbahu wa an ya'rifa ma yadhurru wa ma yanfa'u wa an ya'rif ahwalahu ba'dal maut. Ini ada kaitannya dengan ceramah ustazah yang dari siapa namanya ustazah ini? Enggak tahu. Siapa namanya kan? Enggak tahu. Susah tuh. Sebelum Covid dia datang sini, Pak. Asma. Binti? Enggak tahu. Enggak tahu. Nama awal tahu, nama kedua enggak tahu. Girlfriend lama. Subhanallah. Al-Ustazah Al-Fadilah Asma Harun. Penceramah yang terkenal di Malaysia. Sama dengan penceramah yang di Kedah, Tuan Guru Haji Saleh bin Musa. Dicakap 3 keperluan asas dalam hidup ni. Pertama, ma'rifatullah. Yang kedua, mengetahui benda yang bermanfaat, yang tak bermanfaat dalam hidup ni. Yang bermanfaat buat tah, yang tak berguna jangan tah. Buang masa tu. Yang ketiga, mengetahui perihal sesudah mati. Kalau saya mati hari ini macam okey kah? Itu karena difikirkan. Itu yang dicorot oleh ustazah di Masjid Umar Ali Saifuddin, audit diri. Jadi bulan Ramadan ini bulan audit diri. Sepatutnya kata ulama, kalau kita ingin membenar-benari, lihatlah ini Ramadan terakhirku. Sebelum Ramadan tahun depan, aku sudah berada di perut bumi. Aku sudah ditahlilkan nanti. Bukan lagi bertahlil lagi. Itu kata ulama. Malah kalau ikut hadis Rasulullah SAW, kalau kamu berada di pagi hari, jangan sangka masih hidup sampai sore, sampai petang. Bila berada di petang hari, jangan pikir mau hidup sampai subuhnya. Mungkin tengah malam diambil. Ada dulu sahabat Amba, diambil paginya masih sehat. Dia pergi sembahyang subuh di Masjid Sungai Kebun. Tengah hari sebelum pergi sembahyang zuhur, dia tidur kailulah sekejap. 10 menit, 15 menit, kena ambil terus. Tidur kailulah. Tidur
tidur tengah hari untuk pergi sembahyang zuhur, itu tidur kailulah namanya. Bagus, berarti dia tidur ibadat. Ada sahabat hamba juga bulan September 2020 meninggal di masjid lepas sembahyang subuh dari negara jiran. 15 tahun berkhidmat di kerajaan ke bawah Duli di Brunei, di Smalhab. Habis kontrak dia balik, pagi-pagi dia pergi sembahyang subuh. Di sana rata-rata orang naik motor, kalau rumahnya dekat naik motor, Pak. Kalau jauh baru tah naik kereta. Yang dekat-dekat naik motor. Dia naik motor. Sehat. Lepas sembahyang subuh kena ambil terus di masjid. Subhanallah. Kita patutnya bulan Ramadan ini, kalau saya mati macam mana? Maka rata-rata manusia itu ada rasa cemas dan takut. Azan jam berapa? 28. Subhanallah. Kalau kita nak benar-benar Ramadan ni, karena benar-benar audit diri, benar-benar muhasabah diri. Ada cerita seorang khalifah. Khalifah itu macam sultan, Pak. Namanya Sulaiman bin Abdul Malik. Khalifah dinasti kerajaan Bani Umayyah. Sebelum kerajaan Bani Abbasiyah. Namanya Sulaiman bin Abdul Malik. Dia istananya di Damsyik, Syria. Dia mau pergi umrah. Lewat di Madinah. Kalau dari Damsyik nak pergi Mekah, mesti lalu di Madinah. Sampai di Madinah, transit di sana, dia tanya penduduk Madinah, ada tak di sini orang alim yang sangat disegani cakapnya? Oh, ada, kata penduduk Madinah. Agatha panggil dia, cakap khalifah mau jumpa. Dia pun datang. Khalifah itu mau menanya satu pertanyaan yang sepatutnya kita juga tanya diri sendiri. Ini pemimpin negara berjumpa ulama, bercurhat, mencurahkan isi hatinya. Apa dia tanya? Malana nakrahal maut ya Abu Hazim, katanya. Ya, namanya Abu Hazim. Ulama tadi namanya Abu Hazim. Kalau tengok di internet ada tuh. Kalau nama benarnya Salamah bin Dinar, tapi julukannya Abu Hazim. Abu Hazim Al-A'raj. Sudah hadir di depan khalifah, di depan sultan, ditanya oleh khalifah, kenapalah saya ini risau nak mati? Kenapa saya takut nak mati? Sepatutnya orang beriman kalau yang true mukmin, dia tak takut. Karena mati itu menjumpai kekasih. Kenapa takut nak jumpai kekasih? Berarti banyak kelemahan yang tak betul. Subhanallah. Lalu dikatakan oleh Abu Hazim, li'annakum ammartum dunyakum wa kharrabtum akhiratakum fatakrahun an tantaqilu minal umran ilal kharab. Jawabannya panjang sikit. Soalannya sikit saja. Malana nakrahul maut. Kenapalah saya ini takut nak mati? Itu aja pertanyaannya. Kata Abu Hazim, karena kamu membangunkan keduniaan, meruntuhkan alam barzah dan alam akhirat. Dunia dibangun, rumah dibangun, kereta dibeli, pakaian, semua kelengkapan ada. Kubur belum dibangun. Kubur gelap, kuburnya kosong. Wajarlah katanya, dunia dibangun, kubur diruntuh. Wajarlah risau berpindah dari negeri yang dibangun dengan megah, dengan hebat, tidak mau ketinggalan dari orang. Semua ada sama dia, malah lebih dari orang lagi. Kubur tidak dibangun. Ramadan ini mengusai kubur nih. Mengusai kubur. Macam mana nak mengusai kubur? Bacalah Quran. Quran akan mendangani dalam kubur. Quran akan mendampingi di padang mahsyar nanti. Bila kita masuk kubur, Quran teman setia yang baik. Bila di padang mahsyar kita akan menghadap Allah semuanya, semua orang akan menghadap Allah. Allah akan interview semua orang, tanya berapa umur, berapa usin, rumah berapa besar, adakah terdengar kalamullah di situ, rumah Allah dekat tak dengan rumah, masjid dekat tak, ada berapa kereta di rumah, pagi-pagi ada tak satu kereta yang parking di depan masjid.
Dalam 10 buah kereta di rumah tuh, adakah satu yang mewakili 10 kereta tadi parking di masjid itu akan ditanya nanti. Oh, subhanallah. Ada dulu jemaah pernah kan datang ke rumah, Pak. Insyaallah, jazakallah khair, barakallahu fiik. Dia nak konsultasi, Pak, nak curhat. Dia telepon, Ustaz boleh jumpa Ustaz? Boleh. Di mana? Di Masjid Jami' Asri Hasanul Bolkiah. Jam berapa? Waktu asar. Jumpa waktu sholat, Pak. Senang, Pak. Jadi tidak payah tengok jam, tengok azan saja. Tunggu di sana. Dia datang. Masa itu Amba tinggal di dekat Tamu Selera, Jalan Padang, Wisma Temenggung, dekat flat Raja Istri di sana. Kita balik rumah, dia tahu rumah, datang dia ke rumah. Tadi janji jumpa di masjid. Kenapa tak datang ke masjid? Bukan tak boleh datang ke rumah. Allah Ustaz, kami itu jalan ke masjid bersemak belukar Ustaz. Masjid itu nampak dekat di mata, jauh di hati Ustaz. Dia betul-betul cakap, bah. Dia tidak simpan. Ada orang bila tanya, dia tidak mau membuka keaiban diri, itu susah tuh. Orang yang tidak mau menyingkap keaiban dirinya, bila mati nanti la haula wala quwwata, tidak tahu apa yang terjadi. Karena bila mati semua akan terbongkar. Kalau belum diusainya di bulan Ramadan bulan mengusai diri. Membaca Quran itu mengusai diri kalau boleh. Karena belajarlah sikit-sikit. Kami di Masjid Salihin, kami bertadabbur Al-Quran sepanjang Ramadan, start daripada surah An-Nas. Sudah 2 kali pertemuan belum habis. Mungkin 2 kali lagi atau 3 kali lagi. Surah An-Nas saja. Manusia ini kalau dia paham surah An-Nas, selamat. Karena masalah manusia semuanya dalam surah An-Nas. Karena ada di sana Al-Khannas, syaitan yang membuyuk, yang menipu orang. Kerjanya menipu saja. Min syarril waswasil khannas. Jadi jemaah tadi, Allah Ustaz ajak kami ke masjid. Kami tidak nampak jalan ke masjid Ustaz. Jalan ke Wahu yang dekat dengan masjid nampak katanya. Jalan ke BABD nampak katanya. Jalan ke Aminah Arif, dulu ada Aminah Arif, sekarang tutup kah? Sudah tutup ya? Aminah Arif nampak pulang katanya. SKS nampak katanya. Masjid Jami' Asri dilangkau saja nak pergi ke Kulab. Dilangkau saja. Ini susah. Maka Allah mengasih Ramadan ini untuk kisah muhasabah diri. Sepatutnya orang beriman yang dijaga Allah imannya, jinak hatinya ke masjid di bulan Ramadan. Sepatutnya macam itu, Pak. Karena Allah sudah jadikan nature orang beriman tu bulan Ramadan ini mau berbuat taat. Barangkali segitu saja dulu ya. Kita baca tasbih yang tadi dalam 3-4 menit supaya kita dijawab zikir kita oleh Allah ya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. 10 kali ya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ufirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Begitulah, mudah-mudahan Allah mendengar hati kita.